на ваших сетях, когда идут обращения, вы должны их регистрировать и на них там же. Егер медициналық ұйымның әлеуметтік парақшасына тұрғындар қандай да бір сауал жолдаса, немесе өтініш тастаса, сіздер оны бірден жауапкершілікке алып, зерттеп, тексеріп, министрлікті араластырмай-ақ, сол орында шешу керексіздер. Желіні жайғана ашық қоймай, халықпен тығыз жұмыс істеңіздер. Бұл көп мәселені реттеуге септігін тигізеді. Аймақтарға қатаң тапсырам. Жыл соңында осы жөнде есеп бересіздер.